Lasi ma le tatou Samoa Uluina Talaave i aso taitasi. Manuia tele o faiva alofilima aemaise o lau tapuaiga Samoa. Faamalie lau pesena le Mika Sister e pei ona faafofoga mai fai mai holi a papa, holi a mama e ana ok se manaia o lena pese ia toe faamanatu atu ai foi ia le ofa pesena le Tamika Sister ia ma si o latou tama faaleagaga e pena foi si o latou tama ia Fitumika na ua valaau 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 i le Atua i lenei vaiaso ia pei ona toatele latou ia ua valaau i le Atua e pei o le susuga i le alii pese ia Daniel Ray Costello, pena foi ma le susuga na ia P Mac, ia pena foi la ma le susuga faafeagaiga Fitumika. E le gata i lea, i le toatele o le tatou atunuu lena ua afea foi i le malaga lima le oti i lenei vaitaimi o le tausaga. A o le taimi nei, lea ua tulai mai te 6 minute ona ta lea o le itula e 9 i inei i Samoa i le aso nei, le aso 24 Iulai tausaga 2019 i le aso Lulu nei a matou i inei i Samoa. Le mata faasalalau sao atu lava i nei Falauniu i le nofoaga o Tama Aulei ia ma Teine Aulei i lenei tau oka se manaia o lenei taeao fou ua foai e le Atua i lou soifua aemaise o le vaivai. A lea ua faatasi foi ma le tamaitai o Fresh Murray. Talofa Fresh. Ia, faatalofa atu i Sagaga o lenei taeao, ia, matagofie, ia, ua tutusa ma le matagofie o lou siufofoga le taali, le, le, ua se ligoligo i le faafofoga a le atunuu, ia, i lenei foi taeao i lau faatulima. Ia, faatalofa i le, o le agaga lava lea o le faatalofa i nai a tatou paaga, ia, aemaise le mamalu i si o tatou atunuu, ia, o lo o maua mai a tatou faasalalauga nei e pei ona masani ai, taeao taitasi i tatou polokalame, taeao manuia malolo pei. Good morning, talofa, talofa, talofa lava. Malo, ia na, o le tulaga la i ai tatou, ia o le, ia, a tausia ia ua uma sau tatalo i lenei taeao, a, ua o le tulaga na, ua tatau lava ona faamuamua e tatou. Ua alu faafa. Oi, faafa, ia, e le taitai e le i oo i le aoauli. Ia, e lelei lava le oo i le aoauli e faa-77. Tua ia le o se mea fa E faatapulaina. Na. E faatapulaina mea o le talo. So se taimi lava. Se mo e talo ai. Se wa le ua fou lau faalogo atu ua fa au talo. Ai se mo ua fa ai au talo ni aso. Ua pau. E se Ua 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 foi le taimi e tau e ono sa putu le tatalo. Ae le faapea la ua mafua ona o i ai se tulaga foi lele o se o ni manaomiaga nei ua pau o o le agaga o le faafetai i le Atua ona o lea e maua ai le ola ma le malosi. O ina o le tele o lau talo o le faafetai ia, e leai ni mea o ni shopping foi lele, shopping list foi lele o ave i le Atua. Leai ni to do list. Aua toatele na tatou e laitiiti lava, ia feapai foi ia, e le se mea la e le fiafia mai. Tatou e laitiiti lava le faafetai ma le viiga, ia ae saunoa la tatou tama foi lo manaoga, a, oi, oi, e lau mai, lau mai, lau mai. E se shopping list. Lisi faamomoli o tupe. Ia. Ioe, a, i le tele lava o taimi i talo ia e itiiti lava le faafetai pei ona ona ae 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 alu lava le upu foi lele ia e le lanu lou alofa i sa matou toe taumafai atu. Ia ae ua na o le pau lea o sina faafetai. Ae oo loa la le tama o manaoga, a. Ia e soia ia o le nature o le olaga. Ia vaai e lau mai fai mai o le isi o le isi o le talanoa foi lea mo le talo a ia a manatua afai na e te maua na e te maua mea ua leai lau taavale i ou fale leai lau lau tupe na e a o faalogo atu talo isi ina fai mai ua e silafia mai lagi o le matou fanau ua tumu i le matitiva. Fai atu, a matitiva o le i ai taavale ma le i ai falefale. O le tagata mativa ma tagata matua leai se mea. Na e nofo i luga o le auala. A, a le fai mai, matua komu le matitiva. Ia, o pepelo, a, ia tulaga lea pea, a, e tatau ona, a, tatau ona faatele lava le viiga ma le faafetai. Ia, a o manaoga ia fai mai, ia na ua e silafia mea uma. Leai se mea e le silafia mea uma matou te mananao ai. A, pau lava lena. Ai sao lelei. A, e pei o le tulaga lena e toe avatu ai na, ia, i se mea foi ia e te pei Mau taimi se laka show Mau fai ni laka kalo ai. Mai mau taimi la show e fai mai. Ia a le o le aso nei la Lulu, ia a pe le ua ma tonu le vaiaso. A e fiafia foi latou le usu taeao ma le aso Gafua e tau le Aso Faraile. Ua e oo loa le Aso Lulu, ia pei ua afa le vaiaso pe le ua tuli gofie. A Faafaigofie a i le vave o le taimi lea pei e mo mata ia le la uma Iulai. Tatou savalivali atu i le masina o lo o faamanatuina ai le vaega lea a Mister Gago le Santa Ma. I nei ai i Samoa, aso Sa 2 o Aokuso. Vaitaimi la o ke le kama a a Murray. A so talavou, e se loko fia kama. A ai oo le taimi ua kama ai. Ua e toe fia talavou. Ua koe fia kama, taimi fia kama. Talofa. Ia ai ia ia ai kau tatou so se taimi ia e tau tatou proud so se mea ua tatou oo i ai. Tama, tina, ia a po o le a lava le tulaga lea ua i ai lou tagata i le taimi nei, e tatau ona tatou fiafia. O e matua fiafia ina ua avea au ma tama. Ia matua o oe na e tele i tina. Ia a ia masalo o oe ia la oki fia tina, la oki fia tina. Ia. E le i oo lava i le taimi lea e aua ke kukua ma lea. Oi lo. Ua le mea wa faapensini o malala langa i. Ai ko tele la oki, la oki fia tina, la oki foi fia tama, o fea fia outou. A o le o au nei mai le taimi nei, e ua koe fia foi ai fia tama, fia fia small boy, a, a, little boy. Enjoy your single life, ia, while I can. Ia, ana, ana i tala na, ia, e, e, a foi, a, ia, e, i tātou talanoa foi ma faaali atu ai foi le, le soifua maloloina le maua ai maua. Ae le gata i le malosi o le tino, o ia ae, e amu'i talofa i se vaega na e o lo o, o lo o mafatia i gasegase o tino. Nei tātou tamā ma tinā matua, talofa atu ia te outou, malo lava le onosai. Gasegase o tino na mai outou. Pēlā foi ia, mai so se tasi lava na gasegase, e si o atu lava nei tātou whanau iti, malo lava ia talofa i nei tamaiki. Ia, faatalofa foi le aiga na ua afea malaga, malaga le malima le oti, faamaise faamamafana atu le Atua ia te outou. Ia, a le galo foi le faatalofa atu i i i i le tatou Manu Samoa, lua taunuu mai. Oi, oi. Manu Samoa. Talofa lava Manu, ia, manuia ia le alofaiva o le Aso Toonai manatua, ia o le Aso Toonai nei, ia o le tatou uluai taaloga lea mo le taamilosaga foi lea o le Pacific Nations Cup. Ia, lea pei ona au ai tatou Amerika, o Fiti, o Iapani, ia ma Tonga. Ia, lea la, e le faigofie le tauala tauina le tatou au, ia aemaise o le aga atu ai loa mo le ipu o le lalolagi Iapani pe a maea, ia o pei la ni taaloga faavevela nei, ia aua lava le le faamoemoe tele lea o le ipu o le lalolagi Iapani. Ae o le Aso Toonai nei, lea ua taunuu atu ai, taunuu i fanua le toatele o le au, ia faamalo atu ai, faamalo atu ai i lenei taeao, ia, ia te outou uma, ia, o lo o aumau foi i atunuu mamao, ia, a lea lava e tuu mai lava lo outou tauau, ia, e tautua ai le tatou atunuu e ala i lenei faagatama o le lakapi tai toa-15. La lau Peki e le i oo atu i Lisita. Manu Samoa, Manu Samoa i le 10 ai. 10 ai. Ia po o foi ia, Ali Murray, a po pe tasi e le ai. A pau a le mea o le Malo, a le Malo. Ae pe a fa. Lea ke peki au ia ia konga. Ia, ia ni mau ni afa ai. Ke alofa le manu. A o ke peki ala o o le isi matou atunuu o Tonga. Ia la ua taunuu foi si matou au, hi Tonga. Welcome to Zamunda. Ale, ale tatele o atu i tulaga i tatou talotau, ale vaavaai atu ese le manaia o lenei aso, ia, pei ona i ai nei vaiaso atoa lava, a le matagofie le tau, ia, ae tausia ia la manaia le tau i le Aso Toonai, aua foi le taaloga o nei timu, aua foi nei vela tele ae malu. Ae se i fai sau tala ae tatele o atu i talotau, a le a tulaga ua ala ai ona e fai mai o oe e i ai lou pito Tonga, o oe sa lua feoai mai se Tonga? Leai. O au a ia e i lou pito Tonga i le itu o lou grandfather. Oh, okay. Ia, oh. Ia ae o lea tau sao atu au, te le i oo lava i le mea tau o Tonga. O lau la lea moemitiga, ia tausia ia alofa mai se isi faiga le kogi soko pasese soko soko i Tonga. Pau lava le mea a faapea e lele atu lava le vaalele koe sau e le aso gaua e le isi aiga e nofo ai, ae lua vaai lau fanua o Tonga. Ae e te le o iloa ia e le o maua se tala o i nei tou aiga la e i ai i le taimi nei. O matou aiga atoa lea i nei Apia o na o le avaga matua o uso ma tuafafine o lou tama e ofa ai lou tama e le i oo i Tonga. Oh, talofa e, misi atoa le tulaga na, ia, it's like a lost, lost family, ia le, i le, mau pe ana faapea o la e i ai se isi na e, masalo la o lea lava e i ai i Tonga nai ou aiga, le foi e te i ai nei, mau pe ana toe, mafai e maua se avanoa foi lea e toe o ai toe, ia, manaia foi mea o tulaga ia mea o family reunion e fai, e toe fesootai ai. A o le taimi nei, la atu ia Murray, ia, e tusa foi ma tatou talotau. Ia, o le i tuuina atu i tatou talotau e toe faatalofa atu i si au uo, ia, ia Aga Fuga o lo o mafuta mai ia i Niu Sili, Ausetalia ma le aiga, ia aemaise lava le fanau. Ia faamanuia tele lava le Atua i tiute ma faiva o lenei aso, ia o le a feagai ai ma oe, ia aemaise le malulu, ia lea ua i ai Ausetalia. Ia ma nai a tatou paaga uma lea e mafuta mai. Ia ae o le tala nei mo le tau, vaega uma o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Tau, itula e 45 i le taeao nei, aso Lulu, aso 24 Iulai 2019. Uiga o le tau, o se vaega o peau māmā o le ea o lo o taoto nei ma atu i sisifo o Samoa, faatasi ai ao ma timu. Ae peitai o se ao ua savili mai Saute i Sitae o lo o aafia ai le atunuu. Mo Upolu i le aso, vaega ma atu ma atu i sisifo, Falefa Apia Manono, e lagi lelei ma e ono i ai nai timu. Mo vaega i Sasae, Saute i Sisifo, Aleipata, Safata Siumu Lefaga, e auau ai nisi o taimi ma timu o te ulu vavasolo ai, faapea uila ma faitili. Mo Savaii, vaega Sasae ma atu i Sasae, Salelologa i Saleaula, e lagi lelei ma e ono i ai nai timu. Mo vaega i Matu i Sisifo, Avao, Asau agai atu i Falealupo, e auau ai nisi o taimi, ma ma i ai timu e te ulu vavasolo ai, faapea uila ma faitili. Mo vaega Matu i Sisifo, ia na, Avao, agai i Falealupo, ia na e pei tuuina atu, ia, mo le aso a taeao, ia, e fai mai e tele ina lagi lelei, ae i ai lava nai timu e te ulu vavasolo ai mo vaega uma o le atunuu. Ia, toe momoli ai le agaga o le faafetai i le tatou kamupani a le Skyview Villas, ia po o The Well Venue, faletua ia Marilyn Fong, aemaise o le Pulega ma le Aufaigaluega, malo lava le galulue, ia, aemaise o le tuu mai o le tauau, ia, e lagolago ai le tatou polokalame o le Tala o le Tau e aoga tele ina ia fai mea iloa ai foi pe silafia e le atunuu, ia, i a latou tiute o lo o feagai i lea aso ma lea aso. Ia, o lea e tuuina mai, ia, e i ai lava nai timu o le a faapea ona faasuasua ai le eleele, ia, i le aso, ia, ma se taimi o le aso a taeao. Ia, ae faafetai ai foi le Ofisa Vaai Tau mo tatou tala o le tau, ia, toe maua se isi o faaopoopoga i le tatou polokalame, ia, i le afiafi nei. Malo, ia na ua e faafofoga mai aemaise a tatou nei i Samoa, ia faapena foi le tatou atunuu i fafo, ia lena ua le toe i ai se isi e toe popole mai, ia aua o taimi lava nei e tele ai foi ona oso ia mo timuga lologa, ia le gata i lea ia o matagi ia mafa i le tatou atunuu. Ia faafetai o lea e logologo puialii pea le tatou atunuu e ala i le tautua lena a le tamaitai o Mari faapea foi le faa le lagolago malosi mai a le tatou Skyview ia mo sau tafaoga e te malaga mai ai nei i Samoa faaaoga le tatou tauao venue mo Sapavipoga, Aso Fanau, ia Iuni foi. Ke ko e Mr. A o ai nei i le ufo. Ia ko ke o ka fia fai po i po ko ia ia le kai kai a ko o makula le ka kele kiki. Ia a o le romantic o le ufo ka si. Ko kai. Woohoo! Ia ai te loi ai e anu pe iai malo sa vai vai ia pe ia le wa e fai po. Pe wale ole. E se vai vai na sau le nofo i lalo le latou fale fatemalo nei lalo. A e ke au e mala mala o le latou te lo fai po lua fai ti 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 mo sa vai na ina i mo sa vai sa lua potu. Ka pe ka violet o ke ma ai le red carpet. Langa e o lo favorite color. Ia o le ale ka le ale ka pe ka ngai ma o. A io i fa me sa wa simukia. A so le. Pe si'i oe lau mama. Oh, i lai si'i mai. Ia mai mama. I si'i mai au ti. Mai o le mai po ai fo ku o mo kwa o le. Ai ai o tulaga na. Me si'i si'i me ava ko ngo e pa O ya fai fai a Pa u fai fai. Lau fai na faapusaga ka e au le. I lo ko pe Ei, o le tanoa tanoa te Ke o wa le fa mai e le mau a se foi sa mo ni. Ka ilo i mea na tu te ala mai e. Mera lo to wa. O le tanoa atu a le manaia o le Joel venue ia po e ponga spanau i uni ia po a o a nisi mea e tatau ona fai ina e se Maliu. E mafai ona fai i maliu. O le a le uiga e fai maliu? O le E fai i maliu e le faapea o settings o pe ponga ma family service. Ah. Pi la wali pi wali mo wali ili romantic la na mea. Ah, mea o fai maliu maliu ia E mafai lava e ese romantic ae ku ai le faanoanoaga. Tragedy. Tragedy. E le o au a ia ia, ma o le faaipoipoga, o le aso fanau, ia ma uma lava le lua na reunion ia, ka ilo iai, ia leaga o mea reunion ia e, ae pei o mea na e lua, o le faaipoipoga, o au ia tasi, o faaipoipoga, ma le lufu tasi, ma pe a fai lufu tasi. Ma le reunion. Ia, mea pala e tolu, ia, ka ma fau pa le isi mea. Saofai. Ah, so. Ala ta ka ta pese la foi mai, ia ona faatalofa atu foi lea tamaitai o Mari, ia Ioe, tatou kamupani. Business company, ioe. Ah, manatua e Aua foi. te mese, sau i Pukoko, i Pukofe, Vaisalu, le tele, ah, tele tele whainga ia o whakamalawa. Aua te mese, so i mai, ia, tātou, maenga whai o tātou, taeao manuia ma le lope. Ka fere, e, te mafutu, aua te mese langa e tātou news ia e tātalanoa atu ai, pe a uma tātou A nei o issues ia e tātou tātalanoa. Au te mea ia whakarongo foi nei fomai, ia leoleo, ia ma, ah, e la ka pese fomai, i lingo nei fomai. Fomai, maia, maia. O e tangata le te Good morning, doctor. Tonu fai mai o viviiga o nai fomai ioe ia e leai se auaunaga a tautua faapea ae public service e i ai le tulaga faafomai, leoleo, e le gata foi lea o le autigamu, ia so se auaunaga lava lea e fesoasoani e laveai mai ia soifua o tatou tagata. Faatalofa atu ai nei taimi, faamalo atu ia outou. Ia a manaia fia pese a Manaia. E leai se le mea o nisi fomai. A, ioe. E ia o le vaega taua lea i so o se atunuu, tatau ona lelei le auaunaga a le fomai, tausi soifua. Aua lava ia, aua e leai lava se isi e mafai ona tua faamauga e malosi ai pea. E i ai lava taimi e faalogo atu ai ua maua i gasegase o le tino. Ia, a o le tulaga lena pei ona i ai, ia, le faafetai i nai fomai e ala ai foi i le tatou faatuga e pei ona taina atu. Ia, o te nei la tua atu matou Mari, ia, e le gata foi i le auaunaga a le tatou kamupani pisinisi, ia, o le a le faasalalauina i luga o le tatou alaleo. Ana leai foi latou, ia, e le mafai ona fai atu se tatou polokalame lea o le taeao manuia, ia, ma logologo puialii foi le tatou atunuu i mea o lo o tupu nei i Samoa. O te nei Mari, ia, a masalo na e fia faatalofa ai foi le tatou kamupani na o lo o E aemaise lava le SAB, a, le faatalitali lava le SAB le Aso Faraile i le latou special na e fai, le Flash Friday. Woohoo! Fe sau Flash TV. Tuu a le mafaufau le ata foi lea o le flash, matua loa le SAB Aso Faraile. Faatalofa atu ai le South Stationery Books. Malo le tauatai. Ia, o lenei taeao, ou te vaai atu i le tele o lala e talaina le afa fitu. Ua e o se tasi lea o auaunaga e ese le taua foi lele o le vave o le matala. Ia, aemaise lava le fanau aoga e manaomia le penitala, o le vase o le titina, a. Ia, a la e vave ona matala. Faamalo ai le Afioga ia Tofilau Fiti Leaguai, ia, aemaise le Pulega ma le Aufaigaluega. Malo lava aufaigaluega uma i so o se lala i totonu o Samoa, Niu Sila, Amerika Samoa. Ia, a o le tatou Flash Friday lava ia e tuifo faamuamua i le mafaufau. Aua le emisia le tele o oloa, e faatoa talitonu lava Toma ina ua vaai i le Australia. Aua o le manaia, o le tele o lala lea e faatino ai i le fuafua i le lala autu, le tatou ofisa autu, o lea e fai ai lala uma lava. Lona uiga la, misi loa la le Australia, ia toe foi loa i tatou tautua ai. A o le matuai paʻu lava o tau oloa anagata e pei ona taua foi e le tamaitai o lea na matalanoa ananafi, Rona. Rona, a, Raupena, ia, i se tasi o sui sinia, ia, aemaise a, ia, vaai, sau mea alofa ia tama. Le tele ia o televise, ia, vaega na lea na taua, ia, o lo o faapauina tau, ia, aemaise o ma vaega uma o kuka, o meafale, vaega faapena, ia, faasolo mai i le tele o oloa laiti, ia, aua lava ia lenei foi vaitau, ia, le tau posiposiina o seleni. Le tatou kamupani agalelei, kamupani malosi a le Arco Grill, Arco Motor Mechanic, Arco Chemical, ia ma le latou Manaia Restaurant, ia, ai ua vevela foi le tatou taumafataga ma taeao, ia, ina le Manaia Restaurant Savalalo, asiasi ane ai mau malo, ia, i le tele ma le anoanoai, ia, o vaega tifili mai o taumafataga, le gata i taeao a le aoauli, ia faapea ma le afiafi. Ia sau ai le latou Arco Chemical i le toe tau faailo le auaunaga nei a le tatou Arco Group o lauiloa i totonu o le atunuu, ia asiasi ane ai ma e tuufesili, ia, i lea vailaau ma lona aoga, ia, aua lava ua maota ma laoa ina ia laveaiina mai, ia, mai le satia i tele o iseti faalafua i nei po. Ia, e le gata i lea le latou fale isinia, faamanuia loto, ia, i tau pau pau ma oe, ia, e ala i lou sa pe a faaletonu, so o se vaega e maua uma i nā le tatou Arco Motor Mechanic. I le latou factory i i Vaitele, faafesagai tonu ma le vaega sa i ai le Yasaki. MS Rental, le afioga ia Lavao, ia, Pulega ma le Aufaigaluega, malo. Malo lava le faamalosi ia le tautuaina o le atunuu e ala i le tatou auaunaga o taavale totogi. Le gata foi lea, o le faleaiga o mea taumafa Samoa ia e te maua i ina i le tatou MS Rental ia e le gata i le malae vaalele ia a o Mulifanua. Cafe La Toronto, faletua ia Lucia, le afioga ia Tuanai, pulega ma le aufaigaluega, ia malo lava, faamalo galulue ia le tautuaina o le atunuu i fofoga taumafa. Ia taimi foi nei na ua vela le maisalo, ko laisa, ko vaisusunu, ia ma faapena aua lava le fofoga taumafa o le atunuu i ina le Cafe La Toronto. Ia ma faasolo atu ai taumafataga ia o le afiafi. Faamalo ai ia Lucia ia ma le aufaigaluega le galulue. O le tatou kamupani o le Wilex, kamupani numera tasi lea i vaega tau sukalati, ia o le Nonu Juice, ia faafesili mo le susuga ia Nathan Wilson, ia aemaise faatalofa le afioga ia Tagaloa ma le faletua ia Carol, ia ma le tatou kamupani atu o le Wilex Samoa Limited, ia i ina i le Lata, asiasi ane ai o le talitonu lea, ia i le tatou oloa na sili ona tofo le kokoloa so o se sukalati, ia ma pepa koko o uma ona faapenuina, ia aemaise o vaega uma na e mafai ona e maua, ia pe a asiasi foi upega tafailagi ia a le Wilex Samoa. Tatou Moatoga Complex, afioga ia Sefali, ia le pulega ma le aufaigaluega, faamalo lava le tautua i le atunuu e ala i la outou foi auaunaga e faletalimalo, ia aemaise o taavale totogi, ia i tau paupau lava i tua tau meafale, aua ne i e misia le moatoga, ia aemaise lava ia o latou faleofu. Faamalo le galulue ia i le tatou moatoga. Le Skyview Villas, lagolago autu o le tatou tala tau i lea taeao ma lea taeao, ia aemaise o le afiafi ma le afiafi. Faatalofa le faletua ia Madeline Fong, ia aemaise ia pulega ma le aufaigaluega, ia le taueao venue, pei ona mafai atu i se taimi sola, aua ne i e misia lelei alo asiasi ai i Tiapapata, ia ma e asiasi le latou upega tafailagi o lo o i ai numera telefoni ma vaega uma faapena e te talitonu i ai. Tatou pulega o tagata tafafao maimoa mai fafo, ia faamalo le afioga ia i le Ofisa Sili ia Fautuainu, ia faapea Sua, ia ma le loaloa o le tatou pulega, faamalo le galulue ia i le taumafaiga foi o le uunaia o le itu tau turisi i totonu o le atunuu. Ia, ma le tele ma le anoanoai ia o le tatou Matagaluega a le Malo, faatalofa faapitoa atu i le tatou polokalame i lenei taeao, ia ia te outou uma malo lava le galulue, ia e pei foi ona gapatia ai ia i taaloga a le Pasefika. Ia, a o le tatou faatalofa lena i a tatou pisinisi ma kamupani i lenei taeao, faamalo lava le galulue ia i faiva e pei ona feagai ai. Malo, malo lava le fogafoga a le tamaitai Omari. Ia, faamalo atu foi i nai a tatou kamupani, manuia tele lenei aso i galuega ma tiute o le a feagai ma outou. Ia, a o le taimi nei, ia, o le a tatou atu e tasa se pesele se i tau vavae foi le tatou faatalofa lena i tatou kamupani. Ia, ona foi mai loa lea e i ai nai news ia, nai mea na tupu nei ia le taeao nei, fresh, fresh news a, aua ne i galo atu e tumau mai pea i ina ia le gila o laulaau i ina i le tatou Simple Radio app, faapena foi ma le tatou website www.loapaytvradionews.com. Ia, afai afai foi na te le o pisi, ia mafuta mai luga o le tatou YouTube channel. A o le taimi nei, ua ka le pese le fiafia e tamaitai o Murray. Fai mai, woohoo, ko pese ale, se tau fiafia i Murray. Ah, Le a whakangafa atu. Oi, la mo pese mai, pese mai, pese, pese. Turn down for what? Turn down for what? Loud, another round of shots. Turn down for what? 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 Loud, another round of shots. O le faaaogaina o le ipuai o se auala e mafai ona fuafua lelei ai lau meataumafa. Mai vaega e tolu o meaai ia afa le ipu i fualaau aina, o le isi vaega o meaai faatoputino, ma le vaega mulimuli o meaai aano po o meaai masoa. E fua le tele o le ipuai i le malosi e moomia ma faaaogaina e le tino i aso taitasi. Ia faaaoga le ipuai laitiiti mo tamaiti ma matua tausi. A o le ipu feoloolo mo tagata matutua, talavou, po o tagata e galulue malosi. Fuafua lelei lau taumafa mo oe ma lou aiga. O le faaaogaina o le ipuai o se auala e mafai ona fuafua lelei ai lau meataumafa. Mai vaega e tolu o meaai, ia afa le ipu i fualaau aina, o le isi vaega o meaai faatotutino, ma le vaega mulimuli o meaai aano po o meaai masoa. E fua le tele o le ipuai i le malosi e moomia ma faaaogaina e le tino i aso taitasi. Ia faaaoga le ipuai laitiiti mo tamaiti ma matua tausi. A o le ipu feoloolo mo tagata matutua, talavou, po o tagata e galulue malosi. Fuafua lelei lau taumafa mo oe ma lou aiga. O le faaaogaina o le ipuai o se auala e mafai ona fuafua lelei ai lau meataumafa. Mai vaega e tolu o meaai, ia afa le ipu i fualaau aina, o le isi vaega o meaai faatotutino, ma le vaega mulimuli o meaai aano po o meaai masoa. E fua le tele o le ipuai i le malosi e moomia ma faaaogaina e le tino i aso taitasi. Ia faaaoga le ipuai laitiiti mo tamaiti ma matua tausi. A o le ipu feoloolo mo tagata matutua, talavou, po o tagata e galulue malosi. Fuafua lelei lau taumafa mo oe ma lou aiga. Whamaria na te matai na Mary Titan mai pese na I'm a real cow. Ia na fiafia ia teine a teine ia fiafia latou la me fai fua kala ia a wa wa isi teine foi lele na o le pesepese a ma sivasiva fai fua kala lakou ia na latou fai fua tala uiga na faa-Samoa ma pese le sau nei. A taimi nei tulai mai 23 minute o tea nei le itula 9. Ia lea atu e faatalofa atu, faatalofa atu i le taitai o le tatou faaele o le Pacific Rock Band, le susuga ia Ron Talo, i po o le susuga foi ia Lale Talo, na o lo o mafuta mai i luga o le tatou live. Pena foi ma le toatele o latou na mafuta mai i luga o le tatou Simple Radio app, pena foi ma luga o le tatou Simple Radio app. Oi, ua kau faalua ia. Ah, ma le website, ma le website, le Repeat. www loa baytvradionews.com. Luga o le tatou YouTube channel, le mafuta mai. A taimi nei, ia, lea, e i ai le tatou news ia, lea o le a toe faamanatu atu ma talatalanoa atu ai. Ia, e mea sa tupu i le po anapo i si oo mai nei taimi. Ia, Murray, o le a se news na o lo o e te manao e te talanoa i lenei taimi o le taeao? Ia, malo faafetai Mister Mago, ia e pei ona fai atu o le faiga o le tatou polokalame lenei o lenei taeao, i taeao uma lava, ia o mataupu e mafai ona tuuina atu e ta te fetufaai ai, ia mafai foi ona faaali finagalo ai le mamalu o le atunuu ia i luga o le tatou line. Ia o le mataupu muamua, e le fou i lau faafofoga, ia ae peitai, o le faamai lea o lea e tupu lava i aso uma ma sekone uma ma minute uma. O lea e maua e le gata o faamaumauga i totonu o faalapotopotoga o lo o gafa ma nafa ma ia vaega, a o luma o le faamasinoga, ia ua matuai koe o le leaga ia o lou kaulu se i tulou, ia e fai lipoti o ituaiga mataupu faapenei. O mataupu e aafia ai nai teineiti i totonu lava o latou lotoifale, le gata o tama, o tuagane, o uncle, o grandfather, aua o lea ua ae mai lava le vaega lea o tama matutua e molia ai, ua toe faatasina ai lava, ia ona o le tiapolo, ia masalo pe a. Ia e aoga ona ta fetufaai ai, ia po o le a se, o le a ea se fofo, ia aua e leai lava ma se isi e le kerisiano i totonu o Samoa ua, ua ao Samoa ua silafia uma e tagata le Atua. O le a ea se mafuaaga e ala ai ona faapea? Aemaise lava, o le, o le itu e sili ona mataga, o, o le tele o le 80% o mataupu nei i totonu o le tausaga lenei lea ua oo mai ia Iulai, i totonu lava o le lotoifale, o le vaega muamua e tatau ona malu ai teineiti, po o le teine talavou, po o le tamaitai. Ou te le iloa po o le a se ia aua le ia o tatou le atunuu kerisiano a ia ae ou te le iloa po o le a se mea o le a taofia mai ai le tupu. So o isi mea e tupu, o le aemaise lava nai tama ia e malaga i fafo, a mea o grandfather a e malaga i fafo, ia ona alu atu ai lea, a toatele lava na o mea lea ou te iloa lea e tele ina tupu, alu atu ai lea matamata i mea o ata foi lele a faasa ai tamaiti. A na sau ai loa la lea ma i inei, sau ai loa la ia fai ia tulaga na a le ia faatino le Tulafono na i le ma soli le Tulafono na i i fanau a si ana fanau. Ia ona o le matamata fua, a taumafai tatou e tetee mai nā mea, fai mai ka taumafai tatou i le faamamao, faalatalata i le Atua, tatalo, ia ma le lotu taeao, lotu le afiafi, lotu le aoauli. E taumafai tatou i tau faamamao mai matamata i ata na leaga na na ala e tupu ai le mea na o le tiapolo. Ia manatua i ina e auala mai tiapolo a ma. Ia, e faigofie ona ulu mai le tiapolo i ina. A o le manatua le isi toeaina na sa latou tafao i o. Ia, pau na o le mea lea tau loa. A la ku lea tagofi le aualii na i o ma faamatamata si toeaina i ata na faasa ai tamaiti. Ia, ae sau le toeaina nei, ui, e le i atoa se masina o faalogo mai ua molia si toeaina i le i le Tulafono lea o le o le a foi a le le a foi le igoa o le Tulafono o le toe alu i fanau ana fanau. Mataifale. Ia, Mataifale. Mataifale ae manatua toe laiti tausaga. Ua le uma. Ua le uma. Na tonu lava. Ia, o le tulaga lea, ia, taumafai tatou e aua le faamama, se pipii le alii ma le tatalo ai malosi e. Ha. Ou te fai atu lau tala e, aua e i ai le case a le faifeau, te uso e tau atu la e taatia o lea e faasolo i ai ia ia suesuega a leoleo, ona ua leva tele ona fai e le faifeau. Atonu ai o le o le o le o lou latalata i le Atua le fiafia foi lea o le tiapolo e taamilomilo i o mai a. A o le uiga o lau tala, i totonu o le o le taimi o i ai i Toomaga, tasi le masina ma toe auofo lava pe e lima ia grandfathers e lea na molia. One of those grandfathers e disable, le uiga o lau tala, e cripple, e pipili, a. A o le mea la na mafua ai le soligatulafono lea ma iloa ai, tusa o le au uso toatolu, a o le teimatiti ia eight, ua mafua ma le gagana ua tautala ai le teimatiti, na iloa loa e lona ate i le mea ua tupu. E le fetaui le, le tausaga o le teimatiti ma le gagana lea ua faaaogaina mai e le teimatiti. A. Faatalanoa loa, ae moi fua. Mai la, le alofa tele o le, o le, o le teine lea, le tamaitai matua lea, e le i kea i lona tama, a ua ave lana faamuamua, aua e maua ifo, e aafia uma ia te i toatolu. Ae leai ma se isi o tautala, i totonu o 3 tausaga, a o le aafiaga, tetea matua, o le isi na, o le mea na ou te fai atu ai, o le isi na factor, po o le isi na mafuaaga e tutupu ai mea faapenei, ona ua ua faaletonu mafutaga matua, ua alu ai le tamaloa ia alu fafine ae tiai fanau. A. O le lona lua, o le siosiomaga e nonofo ai. O le isi mataupu, ia o le grandfather foi lele, o le nonofo i le fale e tasi, ia o matua e faigaluega, na o latou ma teneti, ia, tamoemoe mai tenetiti ia, a, se i vaeane lava le faafofoga a le atunuu, e leai se ofoaluga, ia, ua oso ai la lagona, a, O tolu la le masina la e tasi, e le i i ai sou talitonuga ma toe ou ofo ia ma ou tuufesili pe aisea. O le mafuaaga la lena ua ou toe laga i le taeao nei, ona o lea e maua i nisi o lipoti faapea o lea e alu i lalo, ae o le matua sese, matuai faaopoopoina, faaluaina, faatoluina le alu pea i luma o le fuainumera. O lea la e le i toe maua se update mai o tatou toomaga aua e pei lava o i latou le nonofo ma fai latou toeitiiti oo i luga o le faalo o le fale le tele, o lea e faasolo ia ia mataupu tau faamasinoga ia i le tulaga lea. Pei ona ou fai atu, ia e le e le o alu i lalo o lea akiliga o faifaimea nei lena. Ia a o o o so o se ituaiga tagata, a o faifeau lea e tutupu ai, se i tulou lava le au Sa Levi, ia o o matai maualuluga lea ua fai sala i totonu o afioaga, ia o tama, ako, pei ona fai atu. Ou te fai atu ana faapea e aumai ma isi mea la e nana i tua, aua e isi mea la e taua. So ua oo i le lagi le le Ia ua oo ai. Ua fai laia. E nifo lava le vaalele pa. Aua e i ai, Maori, ma le faafofoga a le tatou atunuu, e i ai vaega la e nana i tua i nuu i tua. La e nana lava, la lava e gata ai i o kigaga iloa e e nai matua foi ua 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 tagolima ia latou latou tama matua foi i latou fanau, a la la ua ua fua i tua, ua fua i tua, aua le aumai i luma o le falemai. A la la tala, afai a tupu nā mea, aua ne i toe fua i tua, aumai. A. Ave le Tulafono. Aua e toe tupu foi ma toe tupu. A. Ia ona pau la le mea faigataina feoai vaalele. Na le mafai loa ona feoai vaalele ua manatua o le a poloka vaalele i le o le a oo atu ai fai laia. O le a se tatou news na i ai Murray? O le a le isi tatou news na i ai? O le tatou issue ia o lea ua vaaia le tele o faafetai ia a le malu o le atunuu i nai volunteers a Samoa lea na galulue i le po ma le ao, po ma le ao, tataa luga i le Pasefika. Ia, fai mai o lea na aumai le feedback i nai tagata taaalo, ua i a volunteers a Samoa. Oh. Avatu ai le faamalo ma le faafetai i nai tatou volunteers. Ia, na. O vaai le isi volunteers na sa i sa i ai le taaloga le po o le volley ia po o le basketball. Lea na sau ai isi o vaega na ua malo le latou au i le po o se semi final. Sau ai lea avatu mo faguvai foi lele la sasaa foi lele celebrate ai. Ae latou ae latou le volunteer lea fao mai le le faguvai. Fao mai i isi vaega na na celebrate le latou malo. O ke iloa ai ona taumafai e sefe le vai. A, la ua fao mai le faguvai. A le faguvai foi ngā fagu lapopoa foi e. A, ou te le iloa pe aisea mo, e, pau na mea ua ou le fiafia ai na volunteer, a tuu le faguvai e celebrate ai le au o la ua manumalo, a, la ua fiafia uma latou. O le kama se kama e, e se kama na e la saa i luga. A la kua le li'i se'i mai le faguvai. Ai le o sa fagu, le o sa Le faguvai o le le taatia i na foi lele fai mai, o ke masalo ia a a e le isi mo i ai, ia masalo na foi sa o volunteer sefe le vai. A. O sa fagu. Sa ua tā suavai. O o o o volunteer ina iai. Ia a tausia e totogi latou. O le a se tulaga e totogi. Maua alauni. O, e le i volunteer la, sa kau ka o le allowance. Allowance ia. Ia, kau ka o le allowance piko. Ia faamalo atu volunteers, ia a masalo ia latou e iai foi sisi volunteers i nisi foi taaloga la lumanai. Ae malo la ka fao volunteers. O le faafetai, sa malie, o la e ula latou latou bus. Ae ka foi leaga e o se mea muamua lea ua tupu ia latou. Le iloa pe moe ka ele ai, pau le mea i susu le pepa le. O le isi tatou news la O le isi tatou mataupu, o le issue lea. E faaali finagalo mai ai i luga o tatou upega tafailagi e mafai ona toe tali atu ai, a o lea ma te fetufaai atu ai lava. I le mataupu lea i le tamaitai lea Vietnam lea na sao mai ana cocaine i totonu o le atunuu i le Aso Sa. O le a se faasalaga tatau ia oe lava ia Mister Gago e tatau ona tuu e le faamasinoga ia se penalty, se fine po se penalty ma e le tatau ona sala tupe, e tatau lava ona tuu i ai se mea faiga le matua faanofonofo le falepuipui a Death penalty. Leaga ua aveese Samoa le upu. Solo atoa le puipui, ua solo atoa. Aua e se i e ala ona fai atu solo atoa, ia ia avatu ai se lesona mo isi tagata o lo o mafaufau e fai. Ia aua aua lava ne i taumafai se isi e fai. Ae a ave ai se 3 masina i po o se tausaga, ia ia pe ka Faafefea la le issue foi lele i le mea lea ae alu atu la lau teine lea pei foi o le isi tama Samoa lea na molia faapea o lana cocaine e aoga i lou fatu. Matua pepelo na tala. O cocaine ua tele na maliliu ai le toatele. Na, leaga tele tele na valea i ulu ia ma Mamago ai ivi. Mago ai ivi, ma alu ai latou tupe. Aemaise lava le tupe. Ma alu mai mea, fale, taavale, ua e taugata. A, so se tasi lava ave cocaine, e iu foi ua depress. A, ua iu foi i le tulaga lena, e oo foi i le tulaga lena e oo i ai. Ia ma... Oo loa i le tulaga foi lele ua alu lava e faauma lou... Na, commit suicide. Na, tulaga nei, a lea la ou te manao ai Murray, ma le faafofoga o le tatou atunuu, ave isi so latou e le tamaitai lea. O se lesona lena, ia po o se na e tau atu ai foi i nisi tagata o fuafua e fai. Oi, e leai, aua ne i faia, aua ou te sola atoa ai foi. Pau la, o le faasalaga ou te manao e faavele vao i le la i le aso atoa. Tausaga atoa. A se po ave faamoe, a la mai fafo. Pe timu fai a faavele vao. E o le mea uma na le sola atoa. Aua a nofo i le falepuipui ala e ai e tolu aiga le aso. Ae aua le faga. E le mea uma le sola atoa, e fai mo e faafevele le vao a le o le falepuipui. Kamalala. Kamalala. Kamalala ka fiafia le olaga la e ola i uta. A. O le tatou issue mulimuli, o le tatou mataupu lava lea i luga o upega tafailagi ona o lea e vaaia ma le faanoanoa le tele o le faaaogasese e tagata o o tatou Facebook, aemaise lava le Facebook, tusi o foliga po o api o foliga ea po o a. I le faamatalaga la e lafo, o isi ua oo lava i le visa ma le toalua ua tago aumai i luga. A, ua lalau le toalua. Ia a uma ifo nei la kilo toa nonofo a o lea ua masua upu. E le mafai ona toe faafoi mai. A, matamata i le lalolagi. Faamolemole leai ki pusa foi i tua. Box, inbox. E fai e lua taua na. O le isi mea, ia o ua laulau vavale, o puleaga uma le lalolagi e le toe tau faailo. Ia o na e, a o lea e maimoa ai ia mata e fia, o le a ma se palagi o ka vai ko alu alu fai ngā Ka pea ia o lou toalua e a, o lou toalua e a, ia o lau uo tama e a. E i ai se mea e ese mai i le tulaga na, o isi a le totogia aitalafu a isi, ua tuu i luma. A mai, e le totogia mai la o aitalafu. E i ai se mea na ou vaai atu i ai, ua lavea ai ma ekalesia. A, ua fai foi se Ua fai kāuga i luga. E le kau, e fai, o le isi, o le mea, e le totogia lana faili. Ia fai atu la si teine lea, o lana totogi e 1,100. E manatua le tau o le faili e 1,500. Ia, a o au ia, afai a fai sau faili ae aumai e 1,100, ua lava ia au na mea. Pe afai e le e leai nisi mea i ai le soso, e le tumu. A, ia au ia ua lava. Ia lea la ua uma ona fai atu lana 1,100 lea. A la ua fai mai si teine la ua uma ona totogi le 1,100. Ia la ua toe lau mai e le teine le matagā o le faili ma le leaga o le faili. Ia lea la ua felauai ai i luga E tuu fua i luga. Tuu fua i luga. E malavea foi ma le ekalesia latou fai mai. O, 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 o solomua lava i tagata o le matou ekalesia le, le taufaleaga. A, ia, a, ia, o le tulaga lea le, ona o le tuu fua i luga o nā mea e le ni mea e tatau ona tuu i luga. Sao lelei lau, lau, lau news na aumai lenei taeao. Ia, a fa, a fai ai, ae fai kilo break up ma se isi. E le tatau e tuu i luga. A. E ke loa le mea nga break up pei o le selu. O mea la ke o alu tangi ai fua i luga na faaali atu le atunuu fai mai. Io, o le isi lena mea ke vai tupulaga vai atu oka. Ia ia le pakalafa atoa tusi poa atoa sau loa post i luga aua o telefoni e faaaoga. Ua matua le alu lava se ulusifelau a le aiga ia. A, a o lenei alu lenei mea vaivai. A, manatua a e i luga o le Facebook, ia, se vagana se mea e te ata ai se isi tago le tuu i luga o se mea malie. A, Clean joke. A. Joke, se smile. Aua o le, o le isi lena mea ua faafetai ua e laga, e i ai si tatou joke na o le matua oso ai i luga o le pa. A, ua, ua, ua ova i luga ma le limiti faatulagaina. A, ae manaia lava nai jokes foi na e tausuaga mama ia e foi lele e maua ai le ata ma, a. A o le fautuaga e tuu atu i autafa, e tatou felafolafoai ai, na e avanoa le tatou luga o le tatou live, faaali finagalo mai ai le atunuu i tatou issues ia, ia ou te iloa e toe maua se isi ona faaopoopoga i le afiafi ananei i le tatou tauafiafi ma le loa pei, ia a o se vaega na e pei ona fia avatu ai, ia e talatalanoa ai i lenei taeao faafofogaaga nai a tatou paaga aemaise le atunuu. Malo, ia na, o le tatou polokalame lena i lenei itula o le taeao. Momoli atu le faafetai i latou uma na mafuta mai, manatua, o lena i luga lava o le tatou YouTube, ia le tatou live lea, e te alu e toe matamata ai ma e toe maimoa ai. Ia e le gata o lo o toe maimoa mai i le tatou polokalame po o le show, e pena foi nei tatou kamupani pisinisi na o lo o alu atu i luga latou le leo atu i luma latou telefoni, ia ma igoa foi o kamupani, ia e foi latou Facebook page. Ia ma lau kamupua tai oso mai a, ia, e a pe a whai te manaomia le auaunaga a nai a tatou kamupani pisinisi na. A o le taimi nei, ia, Mari, ua uma lau au fasi laau. E ua uma oe. Uma oe. Vave o faalava lou tootoo. E vaivai a le tootoo. Malepe. Tatou osi. Malepe. A le O le, o lau ia pitolaau, ia na ona toe momoli lava le agaga o le faafetai i nai a tatou pisinisi ma kamupani, ia, aua lava le lagolagosua i nai a tatou polokalame fai. Ae e faamanatu atu le tatou Flash Friday i le Aso Faraile nei, ia, e pei ona tuufaatasia, ia lea foi faamoemoe taua i le tatou company o le Samoa Stationery and Books, aua ne i galo, asiasi ane i so o se lala e latalata ane ia te oe, ia, aua lava au faatauga, ia, i lenei vaiaso, ia, ma le agai atu i le Aso Sa o Tama. Ia, ae toe faamauina ai le agaga faafetai i a tatou pisinisi ma kamupani uma lava, ia, ona o le lagolagosua i a tatou polokalame, ia, aemaise o le tatou Pulega o Tagata Tafao mai Mogo i Fafo, ia, ma nisi au Matagaluega a le Malo o faatalofa atu ai ma toe momoli le faamalo o le galulue i lenei taeao. Ia, ua toatele ina usu isi, ia, i tiute ma faiva e pei ona masani ai, ia, a o nisi o nā e finau lava ma le aluna ma le iaafu, ia, lenei taeao faamalo, ia, le au tausi aiga, e le faigofie la outou pitolaau, ia, nai matua tausi o lo o faia le faiva o le taputapuai, ia, aua lava se manuia o Samoa, ia, ma aiga mo le agai i luma, ia, faamanuia tele lava le Atua ia te outou, auauna a le Atua, ia, o lo o tala faaauto, ia, i so o se tafa o lenei soifuaga, o lo o maua mai a tatou faasalalauga, ia, faamalo atu le taeao manuia ma le loa pea ia te oe, ia, i lenei taeao. Tatou toe feiloai i se taimi o le afiafi ana nei i le tatou polokalame masani, ia, o le tauafiafi ma le loa pea i le taimi nei, ia, faatofa, faasoifua, faamanuia le Atua, tiute ma faiva o lenei aso, tofa soifua. Ia, faamavae atu le pese lea i luga o le tatou website, pana foi ma luga o le Simple Radio app, ia, faatoese atu ai foi. Ia, i se se. Magalo wale wala feiloai i le afiafi a nanei. Tofa soifua. Suffer man, please forgive me. Please.